Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji semata dan senantiasa terhatur ke hadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majlis ilmu, majlis taklim yang harapan kita, cita-cita kita, keinginan kita, mudah-mudahan kegiatan majlis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertemuan sebelumnya kita membaca masih seputar nasihat dan ucapan Al-Imam Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin, yang mana pertemuan terakhir kita membaca, qala, ma min ibadatin afdalu min iffati batnin au farjin. Yang artinya, Sayyidina Muhammad Al-Baqir berkata, tidak ada ibadah yang lebih afdal dibandingakan menjaga kehormatan parut atau menjaga kemaluan. Kadada ibadah yang lebih afdal dibanding menjaga kehormatan parut dan menjaga kemaluan. Kita jelaskan pertemuan terakhir bahwa sebagian salaf berkata, "Man dhabata batnahu, dhabata dinahu." Barang siapa yang bisa maatur rapi urusan parutnya, apik kada babarang urusan pamakan, berhati-hati urusan apa nang masuk ke parut. Dhabata dinahu. Orang yang apik kaya itu pasti jua bisa maatur rapi urusan keagamaannya. Urang yang apik dalam arti menghindari segala pamakan yang haram, menghindari segala usaha, gawian, pendapatan yang kada halal, menghindari segala macam transaksi nang diharamkan syariat, sehingga pamakannya, peminumnya, hal-hal nang masuk ke parutnya seberataan sudah diseleksi yang halal aja. Orang kaya itu sudah bujur menggawi sebaik-baik ibadah. Dan mau kada mau, urusan keagamaan pun inya rapi, kawa maatur, mengontrolnya. Adapun urang-urang nang asal-asalan urusan parut, yang penting cair jarnya. Yang penting baduit, yang penting dompet baisi, yang penting rekening ada isinya, yang penting kawa makan, kawa minum, kawa memenuhi kebutuhan hajat-hajatnya tanpa memperdulikan inya itu dari sumber hartanya itu dari mana. Nang kaya itu urang mau kada mau pasti keagamaannya pun kacau. Karena daging yang tumbuh di awak dari pemakan yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging nang tumbuh di awak, setiap daging yang tumbuh di awak sumbernya dari yang haram, maka neraka lebih cocok bagi orang tersebut dalam hadis. Man akalal haram asat jawarihu sya'a am aba. Barang siapa yang memakan haram, di riwayat lain, asat jawarihu, anggota tubuhnya mau kada mau akan condong katuju bemaksiat. Sya'a am aba, mau kada mau kaya itu kenanya. Yang mahir menyantap makanan haram. Makanan haram itu ada dua gambaran besar. Pertama, zatnya yang haram, seperti daging babi atau bangkai binatang yang kada disembelih dimakan, atau minuman keras, zatnya memang haram. Ada jua zatnya halal, proses memperolehnya nang haram. Contoh, rambutan zatnya halal, tapi pian ulihan mancuntan. Haram jua, sama itu. Durian halal zatnya, artinya syariat membolehkan memakan. Tapi duriannya kulihan menjatuh di kabun urang. Kada beizin, kada bepadah. Bujur ai zat duriannya halal, tapi karena proses mendapatkannya haram, jadi haram dimakan. Man akalal haram, barang siapa yang tamakan haram dengan dua gambaran besar tadi, asat jawarihu, awak itu, anggota tubuh itu, mau kada mau pasti menggawi maksiat. Urang nang pamakannya haram tuh, matanya pasti membawai maksiat. Katuju baitih aurat. Urang nang mahir makan haram, muntungnya, ilatnya katuju bebuat haram. Manggibah lah, manyambati urang lah, mamandir urang lah. Begitu pula batisnya. Orang nang mahir makan haram, batisnya akan mendorongnya bemaksiat tarus. Model ada sensor di batis, wayah apa kita ke warung jablay. Model ada panggilan batin di batis itu, mari kita nongkrong lawan acil jablay. Asat jawarihu. Tangan nang mahir makan haram, bemaksiat jua kena. Mancuntan tangannya, manampiling urang, mendolimi urang. Mau kada mau, setiap daging nang tumbuh di awak, maka neraka lebih cocok baginya. Dan setiap urang nang makan haram, anggota tubuh tu pasti condong katuju mahir bamaksiat. Dan lawannya, man akalal halal, siapa yang makan halal, ata'at jawarihuh, anggota tubuhnya akan mambawai pada ketaatan tarus. Batisnya selalu mengarah kepada tempat nang baik. Matanya mamandang nang bagus, Quran kah, kitab kah. Muntungnya kada keluar pamuntungan nang kada-kada, tapi baik kata-katanya. Muamalahnya bagus bagi yang makan halal. Au farjin, tidak ada ibadah yang lebih afdal dibandingkan menjaga parut dan menjaga kemaluan. Sama. Pahala kita menjaga kemaluan dari yang haram itu besar. Manakala kita ini contohnya terbuka kesempatan bermaksiat dengan kemaluan. Terbuka kesempatan, paham lah pian? Terbuka kesempatan. Artinya kita ini dihadapkan kesempatan bermaksiat lawan kemaluan kita. Contoh pian duit banyak. Mohon maaf, bini contohnya lagi di rumah mintuha jauh 5-6 jam jarak. Sorangan di rumah, duit banyak. Ada kemudian bisikan, pakai duit ikam marasai mereka nang menjual dirinya. Bawa duit sekali-kali maubah rasa ke warung remang-remang ya. Ada bisikan nih, sorangan di rumah, duit banyak, bini jauh. Pamannya kah meninggal lalu seminggu di rumah mintuha. Kesempatan ada dah, ada godaan. Tapi pian lawan, pian goda, aku akan menjaga kemaluanku dari zina, dari maksiat. Karena ini wajib aku hindari. Saat itu pian menggapai, meraih pahala ganal. Pahala nang pian peroleh karena melarang diri dari bazina, menjaga kemaluan, besar pahalanya. Ma min ibadatin afdalu min ifati batnin au farjin. Pahamlah kira-kira? Ini nang dimaksud Imam Muhammad Al-Baqir. Tidak ada ibadah yang lebih afdal dari menjaga parut dan menjaga kemaluan. Urusan parut tadi tu pentinglah diingatakan. Karena pondasi standar seseorang nang handak salamat di akhirat adalah menjaga pamakan dari yang haram. Itu dasar. Dasar daripada jenjang urang handak suluk menuju Allah, paling pentingnya adalah mamakan yang halal. Apabila pian meragukan tentang satu objek gawian, takunakan. Jangan langsung digawi karena menghitung keuntungan ganal. Kalau pina ternyata bertentangan lawan syariat. Jangan bebarang, beapik. Selanjutnya Imam Muhammad Al-Baqir berkata, qala, bi'sal akh yar'aka ghaniyan wa yaqta'uka faqiran. Bi'sal akh yar'aka ghaniyan wa yaqta'uka faqiran. Ini nasihat nang dahsyat gasan kita. Seburuk-buruknya saudara, ujar beliau. Seburuk-buruknya saudara, seburuk-buruknya dangsanak, atau kawan, sama. Seburuk-buruknya teman itu, yar'aka ghaniyan, inya bebebaik terhadapmu ketika kamu dalam keadaan sugih. Inya memperbaiki hubungannya denganmu saat kamu dalam keadaan kaya. Wa yaqta'uka, dan memutus hubungan denganmu, faqiran, manakala kamu dalam keadaan miskin. Seburuk-buruknya dangsanak, seburuk-buruknya kawan, sahabat, rekan. Kaya apa gambarannya? Urang nang ketika kita sugih, kita baduit banyak, mumpuni banyak duit, bebebaik inya terhadap kita. Bagus pamandirannya. Tiap hari inya menghubungi kita. Me-WhatsApp, "Assalamualaikum, apa kabar? Sudahlah makan?" Sore iya pulang, "Mudah-mudahan dangsanakku ini sehat walafiat." Malam jam 10 me-WhatsApp lagi, "Mudah-mudahan berkah kita seberataan." Artinya, bebebaik lawan kita saat kita ni sugih. Inya tahu kita habis gajian contohnya. Inya tahu kita habis dapat bonus ganal dari kantor. Ada bonus tahunan kita dapat, inya tahu. Bebebaiklah inya lawan kita. Ketika berjumpa, Masya Allah, senyum mereka, "Apa kabar pian? Pina bebungas baanum pian ini. Baputih, bacahaya muha. Awak pina bekurus, nyaman ditiring," mamuji inya behimat. Bebebaik lawan kita. Ketika kita sugih, berarti ada udang di balik batu. Umum dah, sifat natural itu manusia gitu. Wa yaqta'uka, tapi kalau sudah kita fakir, kada baduit, inya tahu kita talilit hutang. Inya tahu kita bangkrut, kada baduit, usaha habis. Inya tahu kita ditagih, banyak urang-urang nang managih, bayaran belum banyak tabayar. Jangankan inya me-WhatsApp, kadang betamu, bepapasan kisah kada kenal. Yaqta'uka faqiran. Ketika kita kada beduit, fakir, kisah kada kenal inya. Ataupun sekadar basa-basi satumat. "Eh, aku tulak lah. Aku kada kawa bepandiran lah, aku lagi ada urusan. Aku lagi handak bejalan, ayo." Seakan urang asing jadinya. Manakala kita kada baduit. Yang seperti ini, ujar Imam Muhammad Al-Baqir, bi'sal akhu. Seburuk-buruknya dangsanak. Seburuk-buruknya kawan. Bebebaik lawan kita ketika sugih, ketika kita jatuh fakir, inya memutus hubungan lawan kita, kisah kada kenal. Lalu yang bujur kaya apa? Yang bujur itu adalah seorang kawan yang harta kita banyak atau sedikit kada mempengaruhi hubungan pertemanan inya lawan kita. Yang bagus itu kawan adalah kita sugihkah, miskinkah, tidak mempengaruhi status harta kita itu dengan hubungan baik kita lawan inya. Tatap baik inya lawan kita. Sugih kah kita? Kada baduit kah kita? Bagus silaturahimnya. Itu baik kawan nang kaya itu. Tapi kalau kawan tadi nang ketika sugih hanyar babaik, ketika miskin malah diputus, berarti motif pertemanannya bukan semata karena Allah, tapi adul. Ada duit urusan lancar. Kacau kaitu. Kada baik. Teman nang baik membantu kawan, susah senang inya tetap bekawan. Makanya ada pepatah mengatakan, apabila engkau ingin tahu siapa teman sejatimu, teman yang sebenarnya, ketahuilah saat engkau dalam keadaan kada beduit. Masih ada yang mau bekawan, tuh teman sejati, baik itu. Ketika kita lagi bangkrut, mau beparak kita, mau menemani kita, mau takurihing bersama lawan kita, baik itu. Bujur kawan itu berarti. Kira-kira paham? Adapun kalau kita bercermin lawan kehidupan sahabat-sahabat Nabi. Sahabat Nabi itu disebut dalam Tanbihul Mughtarrin, "Kana ahaduhum idza tazawwaja wa huwa faqirun, yu'tuna anhu al-mahra wa yu'tunahu quta sanatin. Idkhalan lissurur alaihi wa daf'an lima la'allahu yaqa'u fihi minal ihtimam bi amril ma'isyati kama huwal ghalibu ala man yatazawwaju." Sahabat-sahabat Nabi itu gambarannya apabila salah seorang di antara mereka kawin menikah, handak menikah. Antara sahabat nih, hubungan pertemanan sahabat-sahabat Nabi yang bujangan, yang anum, pemudanya. Kalau seikung diketahui oleh kumpulan mereka, ada seikung tadi handak menikah, yang lain apa nang digawi? Bakumpulan duit tanpa diminta oleh yang handak menikah. Wa yu'tuna anhu al-mahra. Mahar jujuran nang dibintai binian berapa jumlahnya, kakawanan sahabat yang lain kada banyak pandir, bakumpulan, mangumpulakan sesuai kadar mahar jujuran tadi, dibarii langsung dibayarakan. Jadi nang sahabat ini kada memikirakan apa-apa lagi. Inisiatif yang lain sudah bakumpulan. Bukan hanya jujuran dibayari, wa yu'tunahu quta sanatin. Bahkan mereka pun bakumpulan bagi yang handak menikah, bakumpulan untuk manungkarakan makanan pokok nang sakira satahun kawa dimakan kada bahabis. Ibarat gandum, baras, sekian balik lah ditukar, sakira cukup satahunan untuk pasangan laki bini ini, sahabat. Jujuran dibayarakan, bakumpulan. Yang kedua, dibarii makanan pokok. Ibarat kita ni baras, baras bakarung-karung, sakira cukup satahun 12 bulan. Diunjuki lawan pasangan nang hanyar menikah tadi. Dalam bentuk apa itu? Idkhalan lisurur alaihi, untuk mahimungi teman, mahimungi sahabat, kawan. Wa daf'an lima la'allahu yaqa'u fihi minal ihtimam bi amril ma'isyati. Dan tujuannya agar pasangan nang masih anum ini baru menikah, kada usah bingung satahunan bacari pemakan. Fokus saja bahasanya produksi aja ikam, banyaki umat Nabi. Kaya itu sahabat Nabi lah bakumpulan untuk membayari jujuran. Mun kita pang ada lah kaya itu zaman wahini. Nang rancak bapadah bestie-bestie nih. Bestie. Pernah lah menggawi nang kaya itu. Kawan seikung handak menikah, yang lain bakumpulan memikirakan supaya inya kada repot, supaya kawan ni tahu produksi aja. Kada mikirakan setahun becari manurih, kada usah ikam, santai kaya raja setahun. Yang lain bakumpulan. Kita jauh perbandingannya. Mahapak iya kita nih kadang. Belum kawin ya ikam. Wah. Balumut. Tuha. Mahapak raja. Bah yang kawan ini maucapi, ikam mahapak membantui kada hinip. Nah, inilah fakta kita, jauh banar tu nah. Bi'sal akh yar'aka ghaniyan wa yaqta'uka faqiran. Seburuk-buruk kawan yang bebebaik lawan kita, kita ketika sugih, malah memutus hubungan lawan kita, kita ketika kita fakir, jatuh miskin. La ilaha illallah. Selanjutnya, ujar Sayyidina Muhammad Al-Baqir, "I'rifil mawaddata. I'rifil mawaddata." Fi qalbi akhika bimalihi fi qalbika. I'rifil mawaddata fi qalbi akhika bimalihi fi qalbika. Ketahui rasa cintamu Ketahui rasa cintamu terhadap saudaramu dengan hartanya yang ada di hatimu. Kena dijelaskan. Ketahui rasa cintamu terhadap saudaramu dengan hartanya yang ada di hatimu. Kayapa maksud ucapan sidin ini? Maksud Sayyidina Muhammad Al-Baqir, apabila kita handak tahu ketulusan bakawan lawan kawan. Kalau kita handak tahu tulusnya pertemanan kita lawan kawan, caranya kira-kira di hati kita ni mamikirakan kada dengan banyak harta kawan. Artinya, kalau kita handak tahu kita ni bujur kada bakawan lawan si A ini karena Allah atau karena faktor dunia, maka renungkan kaya apa sikap kita dalam hati terhadap harta kawan. Artinya, kalau kawan tadi sama lagi sugih, amun kita ternyata lebih bebaik lawan inya ketika inya sugih. Tapi ketika inya bangkrut malah kita menjauh, berarti mawaddah kecintaan kita kepada kawan tu kada tulus. Paham lah? Jadi berkaitan makalah ini dengan sebelumnya. Ketahui kadar tulus cintamu kepada teman dengan hartanya di dalam hatimu. Artinya bagaimana sikap hatimu terhadap harta kawan itu. I'rifil mawaddah fi qalbi akhik. Ketahui rasa cintamu tulus atau kadanya. Berteman dengan inya bujur karena Allah atau kada. Ketahui ketulusan tadi dengan posisi hartanya di hatimu. Artinya kondisi kawan ketika sugih kita bebebaik, tapi ketika inya miskin malah kita bajauh, berarti kada tulus kita. Semata kita bebebaik lawan inya, bebagus bakiau inya, karena hartanya nang kita maui. Handak behutang kah? Handak minta bayarakan makan kah? Minta traktir bakso kah? Minta bawai ka kafe inya nang membayari kah? Pokoknya ketulusan pertemanan itu tolak ukurnya kaya apa sikap hati kita terhadap harta kawan. Ketulusan berteman lawan orang lain, tolak ukurnya bagaimana perasaan kita, hati kita terhadap harta ampun kawan. Nah, itu maksudnya. La ilaha illallah. Ini Sayyidina Muhammad Al-Baqir ini bahari sudah menjelaskan ini. 13 abad yang silam lebih. 1300 tahun yang silam sidin menjelaskan ini, bahkan lebih. Artinya memang watak manusia itu mulai bahari sampai sekarang kada berubah. Apa? Umumnya manusia nang kada tersentuh agama, yang imannya cetek, kalau bakawan lawan urang bapilih-pilih. Kalau nang dikawani sugih, hanyar mau baparak. Tapi kalau urang yang kada baduit, kada dikawani. Itu kesimpulannya. Mulai bahari sudah watak karakter umum manusia kaya itu. Yang awam. Yang kada tersentuh ilmu agama. Bebaik kepada nang sugih, bajauh kepada nang kada baduit. Parai nang kaya itu. Bi'sal akh, seburuknya kawan. Nah. Lihati ja tadi sahabat Nabi kaya apa? Bapatungan, bakumpulan demi membahagiakan kawan. Jujuran, mereka nang menanggung. Bahkan menyediakan makanan pokok gasan setahun penuh. Sakira kawan ni kada cemas handak kawin, kaya apa mamakani bini. La ilaha illallah. Selanjutnya qala kana li sahibun kana aziman fi aini wa kana alladhi idhamuhu fi aini wa kana alladhi azzamahu fi aini sigharud dunya fi ainaihi. Kana li sahibun kana aziman fi aini wa kana alladhi azzamahu fi aini sigharud dunya fi ainaihi. Sighar fa'il dari azzama. Ujar Sayyidina Muhammad Al-Baqir selanjutnya, saya punya teman. Ini nasihat umum sebenarnya. Cuman sidin mencontohkan dengan keadaan sidin, dengan kawan sidin. Kana li sahibun. Aku punya teman, punya kawan, jar sidin, punya sahabat. Kana aziman fi aini. Dan di mataku, sahabatku ini azim, agung, mulia di mataku. Di mataku orang ini dahsyat, mulia, agung. Orang nang spesial dalam hatiku, ujar Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Apa sebab jadi spesial dalam hati sidin? Kana alladhi azzamahu fi aini sigharud dunya fi ainaihi. Yang meolah inya berkedudukan tinggi dalam hatiku adalah karena kecilnya dunia dalam kedua matanya. Tidak adanya cinta dunia pada hatinya. Itu nang meolah aku merasa ini spesial kawanku. Paham lah pian? Aku bisi kawan, jar Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Dan aku anggap kawanku itu agung, istimewa, azim, berkedudukan tinggi dalam hatiku. Dan apa sebab aku anggap inya istimewa dan agung? Karena dunia di matanya sangatlah sepele. Inya kada peduli dengan perkara dunia. Kada beduit, kada beharta, dan itu kada meolah inya galau di alam semesta. Artinya, kawan sidin ini jadi agung di mata sidin karena orang yang zuhud dari dunia. Karena orang nang kada berpaling wajahnya pada dunia. Fokusnya ibadah, akhirat, kada umpat barabut lawan manusia kebanyakan dalam perlombaan menumpuk harta. Gara-gara itu aku anggap urang ni agung di mataku. Nah, ini ilmu gasan kita, para wali-wali Allah, orang-orang besar, tokoh-tokoh bahari itu, mereka itu menyukai kawan nang kada beduit. Menyukai teman nang kada baharta. Dan bukan cuma kada beduit, kada baharta, tapi prinsip kuat dengan akhirat. Banyak tidaknya harta kada berpengaruh bagi mereka untuk menjalani hidup. Nah, sedikit kita baca. Gambaran generasi salaf itu di zaman Muhammad Al-Baqir disebut dalam kitab Tanbihul Mughtarrin Imam Sya'rani. Ujar Imam Asy-Sya'rani, generasi salaf itu di zaman Muhammad Al-Baqir, sururuhum bil faqri wa dhiqil ma'isyati wa ghammuhum bil ghina idza aqbala. Mereka generasi salaf itu apabila jatuh miskin, fakir, malah gembira, senang. Apabila kehidupan dunianya sempit, saraba kekurangan, saraba kadada bisi apa-apa, justru senang gembira mereka. Wa ghammuhum bil ghina idza aqbal. Dan malah gelisah, sadih apabila kekayaan mendatangi mereka. La ilaha illallah. Jatuh miskin kada baduit, malah gembira, malah senang. Tapi kalau rejeki baluas, babanyak duit, dompet batabal, malah sedih. Kira-kira lawan karakter kita itu samalah? Artinya ketika mereka miskin malah berucap, "Alhamdulillah. Bersyukur ya Allah kami miskin." Tapi ketika dilimpahkan kekayaan, rejeki banyak, malah sedih mereka. Kira-kira karakter salaf itu lawan kita sama kada? Berseberangan umumnya kita. Amun kita ketika kada beduit, kapala ngilu. Ketika kada beduit, nyanyuk. Ketika kada beduit, ka majelis gin parai. Kada terlihat batang hidungnya. Ketika kada beduit, muha karas kaya bangkirai. Ketika kada beduit, batambah longor rambut. Nyanyuk tu kita, iyalah. Tapi ketika duit banyak, rejeki lancar, hanyar kelihatan di majelis. Hanyar senyuman merekah. Hanyar merasa senang dan gembira, nyaman hidup. Kawa mahirup kopi dengan kenikmatan sambil melihat senja. Ketika kada baduit, ngilu, bakukus kepala. Muha karas kaya ulin tadi. Sarabanya handak bakalahi, lawan bini kasar, lawan anak mamupuh. Tapi ketika sugih hanyar gembira. Nah, ini kita karakter salaf. Orang-orang soleh bahari terbalik. Dan ini bukan omong kosong, ini kenyataan di zaman bahari. Generasi terbaik setelah sahabat Nabi, karakter mereka kalau kada beduit malah bersyukur. Kalau kada beisi harta malah gembira. Dan kalau rejeki beluas malah sedih. Kenapa jadi kayak itu pertanyaan kita? Karena mereka paham dunia ni kada salawasan. Karena mereka hatinya penuh dengan iman. Hatinya tuh beisi hibak dengan iman, akhirat selawasan. Dunia tempat singgah wara. Dan mereka prinsipnya semakin banyak harta mangalihi di akhirat. Prinsip mereka salaf itu semakin banyak harta, semakin sulit dihisab hari kiamat. Halaluha hisab, haramuha azab disebut. Harta itu yang halalnya itu dihisab, yang haramnya jadi azab. Jadi yang terbaik jangan bisi harta banyak. Itu maksud salaf. Artinya beisi harta itu jangan melebihi dari kebutuhan kalau bisa. Bahkan doa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi berdoa, "Allahummaj'al rizqa ali Muhammadin qutan." Wa fi riwayah kafafan. Ya Allah, ujar Nabi berdoa. Artinya doa Nabi ini satu prinsip pelajaran gasan kita. Apa doa Nabi? Ya Allah, jadikan rezeki keluarga Muhammad qutan, secukupnya aja. Ai kafafan. Ya Allah, jadikan rezeki keluargaku, keluarga Muhammad, jar Nabi, qutan, secukupnya aja, kafafan. Kaya apa gambaran secukupnya? Sesuai kebutuhan aja. Artinya kaya ini. Pian butuh dengan tempat tinggal sebuting rumah, sebuting aja. Kalau memang pian butuh sebuting. Tapi kalau memang butuh dua, karena bini dua, itu urusan pian. Sesuai kebutuhan hajat tuh. Pian membutuhkan satu unit aja mobil, sebuting aja, jangan dua. Sesuai kebutuhan hajat pian. Pian memang membutuhkan bisi kendaraan, gasan mobilitas aktivitas pian ke kantor, ke mana, yang memantat manurih dan yang lain pakai kendaraan, bisi sebuting aja. Kada usah nang bejejer lima ampat buah di garasi itu. Qutan ai kafafan, ini pelajaran dari Nabi, jangan berlebih, sesuai kebutuhan. Jangan dikira jua lah mereka-mereka nang harta melimpah ruah itu hidupnya tenang. Justru terkadang kita-kita nang seadanya ni lebih tenang dari mereka. Kita-kita ni kan seadanya kadang. Nang manurih, manurih, imbah salat subuh, bawirid saikit, turun bapasuan ka hutan manurih. Bulik jam 8, 9, nungkar nasi kuning, makan, kanyang. Santai mangopi, nang berokok-berokok. Sampai azan zuhur, masuk waktu salat, sembahyang pulang. Anak bulik sakolah, dipaculi bajunya terus. Makan siang pulang lawan bini. Masuk azan asar, sembahyang pulang. Masuk magrib, salat pulang. Terus isuk pulang habis subuh, manurih lagi ke hutan. Kaya itu aktivitas kita. Tapi ada penghasilan yang mencukupi untuk makan anak bini itu nah. Damai hidup. Menjelang senja tu pun santai, kawa mengopi kita, kada banyak pikiran. Terkadang kehidupan yang normal kaya itu diirii oleh mereka nang melimpah ruah hartanya, mereka-mereka nang papan atas kekayaannya. Bairi lawan kita nang kaya itu. Kalau kita kan tadi kaya itu circle perputaran aktivitas kita. Bah siang malam pulang, isuk siang malam pulang, masuk azan salat sembahyang, masuk sembahyang, sembahyang pulang. Mbahnya tekana hari Minggu ada undangan pengantenan makan gratis. Iya kan? Kaya itu circle perputaran. Damai kita. Duit dapat dari manurih halal. Asal jangan nang kantanya dibuati batu di dalam. Kaya itu, terkadang pola hidup kita nang sederhana itu diirii oleh mereka-mereka nang berlimpah luah hartanya. Kenapa? Karena urang nang sugih banyak harta jangan dikira damai. Nih, terganggu pikiran. Semakin banyak harta, semakin konsentrasi pian tu pecah. Nang dipikirakan kayapa harta tu babanyak dan terjaga. Contoh, ada urang sugih bisi sarang burung banyak. Di kecamatan A bisi, kecamatan B bisi, kecamatan C bisi inya. Banyak sarang burung. Malam sebelum guring tuh, sarang burungku nang di kecamatan A kalu pina naiki urang. Ngalih kena. Bapikir pulang, sudah handak tapajam, ih, sarang burung nang kecamatan Haruah itu kalu pina pagarnya pina handap, nah, was-was pikirannya. Maka lagi musim maling nih. Malingnya canggih-canggih wahini. Atau inya beisi banyak berapa hektar Kebun karet, sekian hektar Kecamatan Haruai, sekian hektar Kecamatan Kalua contohnya, sekian hektar di Balangan, kebun karet. Malam handak guring sama, was-was jua. Itu nang aku upahkan untuk menjaga kebun, jangan-jangan nang disetornya itu kada sesuai. Busiah 100% keuntungan gata nang disetornya, padahalnya sudah tuntung padahal 25 persennya aja. Busiah, busiah, busiah. Pokoknya was-was. Kada damai. Bisi mobil banyak, mauk. Nih masuk servis nih bulan kena. Platnya mati. Ganti plat pulang. Ini olinya handak diganti kena. Nah, sebuting ini pina tegores dibabaiki kena. Ngilu kepala. Sama nang bini banyak, jangan dikira happy. Pusing. Dusta karamput dibawa ke rumah. Alasan handak main, anu, aku handak main bulu tangkis. Harau ke rumah bini anum. Artinya jangan dikira mereka-mereka nang sugih, kaya raya, harta melimpah. Apalagi kalau kekayaannya itu inya peroleh dengan jabatannya. Ngilu kepala. Pikirannya, kena diaudit KPK hartaku nih. Wah, kaya apa mun habis lima periode nih pimpinan nih? Kena ada nang meusut, kana jua tetarik aku. Wah, kada nyaman hidupnya, was-was. Basulah kepala. Tapi kita-kita nang damai pola tadi, nang manurih-manurih, nang ka kantor ka kantor, nang bejualan di pasar bejualan di pasar, pola circle kita itu saban hari, pas tikas hari Rabu, ingat malam Kamis majelis, tulak ke majelis. Batu bulik pulang. Isuk kaya itu pulang, sembahyang subuh, tulak pulang, bawirid ke pasar pulang, bulik pulang, bapaluh makan pulang. Sembahyang pulang pas duhur masuk asar sembahyang terus, malam pulang kena bercengkrama lawan anak bini bependeran setumat batu guringan, bangun pulang subuh. Pas kena hari Ahad ada undangan bekawinan, makan gratis. Maamplopi 5.000 wara. Makan puas. Artinya pola hidup kita nang sederhana terkadang diirii oleh mereka nang sudah terjerumus dalam kehidupan nang glamor. Sarabanya dipikirakan harta, kada damai hidup. Nah, itu. Nah, inilah prinsip salaf. Ketika kada baduit malah bahagia, gembira, kada mangalihi di akhirat. Ketika mereka datang rejeki melimpah ruah, malah sedih. Karena apa? Ketika pian banyak rejeki nih, meninggal pian, ahli waris bisa bekelahi, becakut. Hanyar sehari meninggal orang sugih, isuknya ada bedua baading, tuduh menuduh, ikam kalo menyimpan sertifikat. Ikam kalo ini, wah, belum lagi dikompori oleh bini. Itu kakak ikam tuh kada pintar. Anu ja kita jangan mengikuti sertifikat lain, jangan inya. Sama nang bini kakak kaya itu jua. Wah, bakomporan. Kaya baapi rumah tangga. Nang dikubur hanyar sehari. Belum lagi layu bunga nang ditabur, sudah nang waris sampai besumpah beputus silaturahim 3 tahun kada betaguran imbahnya. Gara-gara apa? Harta. Nang dikubur tadi menumpuk harta, rencana planningnya, aku kena di akhir umur 40, hartaku nang banyak kawa menikmati, indehoy, ka Bali, ka ini, ka itu. Sakalinya umur pas tikas 39, 6 bulan meninggal. Nang berabut waris. Pusing kada? Makanya salaf itu semakin harta kadida, semakin bahagia. Kada pusing, kada banyak pikiran. Tapi ketika sugih malah pusing, sedih mereka. Nah, ini jar Sayyidina Muhammad Al-Baqir, aku bisi kawan, dan kawanku itu aku anggap mulia, istimewa. Kenapa? Gara-gara dalam sudut pandangnya dunia ini receh, kadada apa-apanya. Inya lebih fokus kehidupannya untuk akhirat, gitu. Mudah-mudahan yang disampaikan malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majlis ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini setidaknya kawa diumpati sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan Allah beri taufik, inayah dan hidayah untuk kawa mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه.